Perlawan sa sin par mentang ngadang yo biang kalat bade kenduk bat phi hakane ka notis kwai ka bade hang te po urmasi ujo te perlok ki parajor baro ki baju setenat ban peje ki notis kwai hakane ka channel nalari entertainment menta ngai khoble pi iwe baro bar nga peding sung baharu ye phi iwe sakane ka channel nalari entertainment te perlok rawon ki perlok ki parajor baro mentang ini pejno ya kane ka notis kwai ka bat mai kajing kop kwai do kha ka ba sapaniai ya kane kajing kop kwai do kha da ka sanrop lang fishing group kajaka ka de hang te po urmasi ujo hajan smith but an sapan kwai habaro kipung but katarik ka de ka arb khnai tarik mentau benai ba phra ar jara phunriu but kapor basna kwai ka de kapor khandai bjim step but an sapan ko dia kane kajing kop kwai ha kapor so bji janmit but kador ka tiket kwai kalom Praspa tangka sirwiang uwe kwai. Te perlu rawan mentang de pet no ekipras. Jongkan de kaji kop kwai dokha hang te hapo urmasi ujo. Te uban yo eka pras ka banakong unyo de kapisa ka balong hadu cipeu lak tangka. Bat na pras ka baar kalong de kapisa lai lak tangka. Na pras ka balai kalong cilak. Na pras ka basau kalong cilak. Na pras ka basan kalong cilak. Na pras ka banreu kalong cilak. Na pras ka banyiau kalong cilak. Nakapras ka ba pra kalong 10,000 but nakapras number ka ba khandai kalong 8,000 tangka te perlok nalor kita ki price kidang donru saki construction price te perlok rawon mentang dia pejno naki construction price perlok rawon kidon hadu ka number ka ba lai pheu te kawe ka construction price nadu number iwe hadu ka bakun jong ka number ka ba lai pheu kalong 1,000 tangka marwe te perlok baro haswa bengen saya le kalau kidro menta tongin ya skor swa kandia dia kini kijing pun bena ki badon kam hakabakum kirawan pidai banti bahaya kini kijing pun bena ki balong ki badon kam ki kendon kin long kum bajulong haki we ki competition ki ba perking ba but on taulu dia baro ki jai dokha light no tang ya ki dokha silver club but on te dokha thammai kharsan quintal haka arpau tarik benai ba pra arjar penriu hak por mestep but on bu jaka hak arfu pra tarik benai ba pra arjar penriu hak por khar ar baje siteng sngi da utem peristikar but utem peristikar untrai kam tang hapo kasi kenta te perlok rawon ki perlok ki baju sutenat benai sibenta na kalau kidro som bahasawan benai sibenta na kalau kidro hak te kasngi kabade ka arfu khnai tarik hantai hapo urmasi ujo te menta perlok ngini late no sya kalau kidro te uban yo eka price ka banekong na kane kalau kidro unyo da kasong pisa ka balong hadu khat ar lak tangka wow perlok no tit kalau kidro hare perlok la phim tre ban sim ye kate ka khat ar lak tangka pira ban sim lai teli ki kali alto keten brand new site perkar ma pi perlok no tit kalau kidro la pi kamla ya kita ki kali lightly ki kali brand new alto kiten la ne pi kamla ya ka pisa ka balo kharar la tangka sai perkar ma phi ha ka te kasni ne ka price ka baar ne kane kalau kidro kalau nda ka pisa lai lak tangka la ne da ka kali alto sai perkar ma phi perlok ya kane ru phile kumno la phinra nda ka te ka kali alto la ne phinra da ka pisa ka balo lai lak but naka pras ka balai na kane kalau kidro kalau naka pisa cilak tangka alane naka murtikar kabarim naka pras ka basau kalau naka pisa cilak tangka alane naka skuti naka pras ka basan rukmuju kalau naka pisa cilak tangka alane naka skuti te sai perkar ma phi perlok no titikal kidro kumno phinrai la phinra daki kali lane daka pisa kasyong hakamon nyepi kumno phinle kador jaka tiket lo kidro kalong lai spa tangka ka we tiket balada phintir artli ki tiket lo kidro kalong asam spa tangka artli ki tiket lo kidro bar kapor ban panile kaya kane kalau kidro kalau hakapor lai beji janmit balada pidon kono ka jikali sung bhasa phun hakine ki number phun kibal ai harum khrama phin sai bha bar ba phisu thu bha ya ke ka ba phiklem sai balada pirang de ki ba thamai hakane ka channel sung bha perlok ban subscribe hakane ka channel khrama phinum du ya ki we pat ki notice khwai ki banga sapen mi ki badang don sadin te khuble sibune pi we baro ngin se kedu pat bat phi hakawe pat ka notice khwai ka ba thamai ka bangan sapen mi te khuble sibun ngin se kedu pat bat phi